San Juan Kapitulo 1. Idi punganay, addan ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao Dios. Manipod idi punganay, ti sao kadwa ti Dios. Pinaraswa ti Dios dagiti isu amin babaen ken kuana. Katawan ti naparswa no saan agapo ken kuana. Ti sao isu ti gubwayan ti biag, ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, ket di mabalinan ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Immay amang panagnag kadagiti tattao, maipapan iti silaw tapno mangagda iti mensahe ket mamati da. Saan nga isu a mismo ti silaw? Nga mimay tapno panagnagan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong ken manglawag kadagiti amin a tattao. Aday din ti sao ditoy lubong. Pinaraswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana. Nupay kasta, saan a binigbig ti lubong. Napanitiili na, ngem saan nga inawat dagiti kailyan na. Ngem addamat dagiti imawat ken namati ken kuana. Isut gapuna nga inikan na iday ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan da nagbalin nga anak ti Dios kasi ti gagangay apan nakaipas nga iti tao. Ta ti Dios a mismo ti amada. Nagbalin na tao ti sao ket nakipagtaeng kada tayo. Napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na. Ti dayag nga inawat na kas kakaisu na nga anak ti ama. Pinaneknekan ni Juan ti maipapan ken kuana ket impukkaw na. Isu daytoy ti bagbagak idi kinunak. Umay a sumarsaro no kanyak, nupay kasta, natantanok ngem siak, taaddan sakbay anayanakak. Kaputan na buslon ti parabor na, inawat tayo amin ti bendisyon na. Wen, nawadwad a bendisyon ti impay na kada tayo. Inted ti Dios ti linteg babaen ken ni Moises, ngumimay ti parabor ken kinapudno babaen ken Hesukristo. Awan pay ti nakakita iti Dios. Ti laeng bugbugtong nga anak, akadwa ti ama, isu ti nang ipakaammo ken kuana. Nang ibaon dagiti Hudyo a papangulo iti Jerusalem, iti sumagmamano a papadi ken Levita amapan ken ni Juan tapno saludsudan da ken kuana. Siya sino ka? Sana nagkedked ni Juan nang ibagay ti pudno. Sana siya ti Kristo, kinunana a si babatad. Siya sino ka nga rod, sinaludsod damanan. Si kakadin ni Elias? Saan? Insungbat ni Juan. Si kakadi ti propeta? Kinunada. Saan? Insungbat na. Ibagam nga rod no siya sino ka? Kinunada. Masapol nga da isungbat mi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti masaom maipapankan ka. Simungbat ni Juan babaen iti panangibagana iti padton ni propeta Isaias. Siak ti timek ti maysa nga agpukpukkaw iti letang. Palintegan nyo ti dalan a pagnaan ti Apo. Addamat dagiti Fariseo a naibaon ken ni Juan. Sinaludsod da nga rod ken kuana. No sana si ti Kristo, wenno ni Elias, wenno ti propeta, apay nga rod a mamumbunyag ka. Mamumbunyagak iti danom, insungbat ni Juan. Nga makipulpulapol kada kayo ti maysa adiyo am ammo. Sumarsaro no kanyak, ngem jak pay maikari amang warwar iti sandalyas na. Napasamak amin dagitoy ijay Betania, iti ballasyo ti karayan Jordan apang bumbunyagan ni Juan. Iti sumunong aldaw, nakita ni Juan nga agturong ni Jesus itiyan na. Daytoy ti kordero ti Dios a mangikat iti basol ti lubong, kinuna ni Juan. Isu daytoy ti sarsaritaak idi kinunak, sumarsaro no kanyak ti maysa a tao a natantanok ngem siak, taddan sakbay a nayanakak. Diyak amam mo idi no siya sino, ngamimayak mamunyag iti danom tapno ipakaamok iti Israel. Daytoy ti pamanekneg nga inted ni Juan. Nakitak ti espiritu a bumagbaba akas lakalapati manipod langit ket nagdisoken kuana. Diyak pay amam mo idi no siya sino. Ngem ti Dios anang ibaon kanyak a mamunyag iti danom. Kinunana kanyak, makitam to ti espiritu a bumaba ken nagdiso iti maysa a tao. Daytoy ti mamunyag iti Espiritu Santo. Wen, nakita kon daytoy. Ket paneknekak kada kayo nga isu ti anak ti Dios. Iti sumunong aldaw, agtaktak dermanan ni Juan ken ti dua kadagiti adalan na. Idi makita na a lumabas ni Jesus, kinunana. Daytoy ti kordero ti Dios. Nangeg dagiti dua nga adalan ti kinuna ni Juan ket sinurot da ni Jesus.
Idi tumalyaw ni Jesus, nakita na ida sumursurot kenkwana. Anya ti sapsapulen nyo, sinaludsod na. Sa dino ti pagtaengam Rabi, insungbat da. Maestro ti kaya tasauan ti Rabi. Umayo kitaan, kinuna ni Jesus kadakwada. Nakikuyog da ka ni Jesus, kat nakita dati pagtaengan na. Gaputa dandanin alas 4 iti malam, nakidagos da kenkwana. Ni Andres akabsat ni Simon Pedro ti maysa kadagiti dua a nakangngeg iti imbaga ni Juan ken simurot ken ni Jesus. Sinapol na dagos ni Simon akabsat na ket imbaga na kenkwana. Nasarakan mi ti mesyas ket nasa uwan Kristo. Impana ni Simon iti ayan ni Jesus. Minatmatan ni Jesus ni Simon sana kinuna. Sika ni Simon nga anak ni Juan. Managanan kanto iti Cefas. Ket nasa uwan bato wenno Pedro. Iti sumunong aldaw, inkadang ni Jesus ti mapan ni Jay Galilea. Nasarakan na sadyay ni Felipe, ket kinuna na kenkwana, surutan na. Taga Betsaida ni Felipe, iti ili da Andres ken Pedro. Nasarakan ni Felipe ni Natanael, ket kinuna na kenkwana. Nasapulan mi ti tao a sinarita ni Moises iti libro ti Linteg ken dagiti propeta. Isu ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose. Adda aya na imbag at tumaod ijay Nazaret, sinaludsod ni Natanael. Umay mo kitaan, insungbat ni Felipe. Idi makita ni Jesus nga agturong ni Natanael iti ayan na, kinunana maipapan kenkwana. Adtoy ti pudno nga Israelita. Awan kenkwana ti anyaman na kinaulbod. Kasano ti panakamamom kanyak, sinaludsod ni Natanael. Nakita ka iti adda ka iti sirok ti kayo nga igos. Sakbay nga inayaban na ka ni Felipe, insungbat ni Jesus. Maestro, insungbat ni Natanael. Sika ti anak ti Diyos, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadi gaputa kinunak a nakita ka iti sirok ti kayo nga igos, kinunan ni Jesus. Makitam to dagiti daddadakkelpay a bambanag ngem daytoy. Ket kinunana kadakwada, ibagak kada kayo ti pudno. Makita yun to nga aglukat ti langit, ken dagiti angheles ti Dios nga umuli-umulog iti ayan ti anak ti tao.